Mae'r cwestiwn yn dweithio ni bod y diagram yn dangos planc unffurf AB sydd â'i hyd yn 4 metr ac sydd wedi gynnal mewn equilibrium llorweddol gyda colyn yn ganolog i'r planc. Ar y planc mae 3 gwrthrych a mas 8 kg, 2 kg a 15 kg wedi gosod yn y safleoedd C, D ac E yn y drefn honno. Pellter AC yw 0.6 metr ac pellter AE yw 2.8 metr. Darganfyddwch y pellter AD. Felly, beth sy'n bwysig i ni yn y cwestiwn yma? Mae fe'n unffurf, hynny yw, mae'r craidd mas yn y canol. Mae e'n 4 metr, felly mae 2 metr bob ochr y craidd mas. Mae e wedi gynnal mewn equilibrium, neu gwy'n symud, gan colyn canolog. So mae colyn yn y canol, felly mae hwnna'n 2 metr o bob pen. Ar y planc mae 3 gwrthrych, right? A ni angen dod o hyd i'r pellter A i D. Felly, llun yn gyntaf gosod mewn y grymoedd. Felly, ni'n gwybod bod y colyn yn y canol, ni'n mynd i alw yr adwaith ar y colyn yn R. Mae 8G da ni'n dod lawr o'r pwynt C, yr gwrthrych C yn y fyna, yn 8 kg, felly 8G yw'r grym sy'n dod lawr. 2G yn dod lawr o'r pwynt D, 2 kg, felly 2 kg lliosi G. A yn y pwynt E, mae 15 kg lliosi G, felly 15G yw'r grym sy'n gweithredu fyna. Pellteroedd ni wedi cael, 0.6 yw AC, 2.8 yw A i E. Felly, gan bod A i C yn 0.6, mae'n amlwg bod C i D wedyn yn C i'r canol, i'r colyn, yn 1.4. A mae angen i alw hwnna'n rhywbeth, felly byddwn nhw'n gael fe'n M nes ymlaen fan yna. A gan bod y colyn yn y canol, a mae y pwynt E 2.8 i ffwrdd o A, mae 0.8 dyn ni rhwng y colyn ac E. Felly dyna'n pellteroedd ni gyd wedi gosod mewn, wedi gweithio allan. Ni'n gallu gweld bod y grymoedd lan a lawr, maen nhw'n cydbwyso, felly ni wedi bod un yn hafal i'r swm y lleill. Fi'n gosod X ar gyfer pellter rhwng D a'r colyn. O achos dyna le fi'n mynd i gymeryd moments o gwmpas. Right, grymoedd lan yw R. Mae'n cydbwyso'r grymoedd lawr i gyd, felly 8 plus 2 plus 15 G yn rhoi 25 G i fi am gwerth yr adwaith ar y colyn. Felly, fi'n mynd i gymeryd moments o gwmpas M. O achos, byddwn ni'n cael gwared un o'r grymoedd. Byddwn ni'n cael gwared y grym R sy'n gweithredu ar M, achos mae fe pellter 0 i ffwrdd o'r pwynt M. Felly, cymeryd clocwedd yn positif, felly mae o gwmpas M, yn mynd i dynnu'n gwrth clocwedd, yr 8G, felly minus 8G, lliosi 1.4 oddi wrth M. Y grym 2G yn mynd i fynd yn gwrth clocwedd, felly minus 2G a pellter X oddi wrth M. A wedyn ni mae'r un 15G y moyn sy'n ei fynd glocwedd, felly clocwedd fyna plus 15G a 0.8 i ffwrdd. Nawr ni wedi gwneud y mesuriadau o M yn bwrpasol mwyn cymeryd moments o gwmpas M. A cymeryd M fel bod ni'n cael gwared y grym R sy'n a 0 moment o gwmpas M. Felly mae hynna gyd yn haflu 0. Fi'n lle mynd ar rai negatif draw'r ochr arall, felly mae 15G lliosi 0.8 yn hafel i swm y ddau arall. Lliosi'r bracedi, felly mae 12G yn hafel i 11.2G plus 2G X gyda ni fyna. X ni angen dod o hyd iddo. Mae G ddim yn negatif, felly ni'n gallu rhannu trwyddo gyda fe. G ddim yn 0, felly ni'n gallu rhannu trwyddo gyda fe.
Felly mae 12 yn hafel 11.2 plus 2x. Felly mae 2x yn goffo fo'n 0.8 ac x yn 0.4. Felly x oedd y pellter rhwng d a'r colyn. Ni angen y pellter rhwng a d. Felly 2 i gyd i'r colyn minus y 0.4 yn hafel 1.6 metr. Wedi gosod metr mewn achos dyna ddiwedd y cwestiwn. Gallai ni fod wedi wneud gyda cymeriad moments o gwmpas a. Felly ni'n mynd i wneud nawr gan ddefnyddio a fel y pwynt ni'n cymeriad moments o gwmpas. Felly, dyna'r pellteroedd oedd dynnu. Mi alw x nawr yn a i d, fel o'n i angen dod o hyd iddo. Felly, grymoedd lan a lawr fel o'r blaen, r yn cydbwyso'r lleill yn dod yn 25g. Cymeriad moments o gwmpas a. Nawr, ni wedi cymeriad mae rhain i gyd nawr yn mynd yn glocwedd. Felly mae 8g yn tynnu yn glocwedd a mae fe 0.6 i ffwrdd. Mae'r 2g yn tynnu yn glocwedd o gwmpas a, cofiwch, a mae fe x i ffwrdd. Mae'r 15g yn tynnu'n glocwedd a mae 2.8 i ffwrdd. Mae'r mewn gyda ni nawr, y mae'n tynnu'n gwrth glocwedd a mae fe 2 metr i ffwrdd. Felly dyna'r grymoedd i gyd, a ni'n goffo defnyddio bob un nawr achos ni wedi gwneud moment o gwmpas a does dim grym yna. Felly dyna'r grymoedd i gyd, a mae rhai ar ochr chwith yn mynd yn glocwedd a mae rhai ochr dde yn mynd yn gwrth glocwedd. Fel o'n i'n gweld gyda, gallai ni fod wedi gwneud minus r lle os ydy 2 a wedyn gosod e'n hafel i 0, neu ni'n gallu gweud mae'r grymoedd clocwedd yn cydbwyso y grymoedd gwrth glocwedd, felly ni'n gallu dod i un yn hafel i'r llall, gan bod nhw'n mewn equilibrium. Felly, 4.8 gyda ni, plus 2x gyda ni, plus 4.42g gyda ni, yn hafel i r gyda ni'n 25g, felly 50g gyda ni yn y man yna. Ni'n gallu rhannu 4g gan bod e ddim yn 0, felly mae 4.8 plus 2x plus 42 yn hafel i 50. Casglu termau, mynd nhw draw, felly mae'r 2x yn mynd i fod yn 50 minus 42 sy'n 8, minus 4.8 sy'n 3.2. Rhannu'r 2 a ni'n cael bod x yn 1.6 metr. Felly dyna'r ateb, a ni wedi wneud rhan cyntaf o gwmpas m a'r ail rhan o gwmpas a ni'n cael yr un ateb. Felly bydd rhaid chi fod yn ofalus, ody'r grymoedd yn tynnu'n glocwedd neu'n gwrth glocwedd, a bod y pellteroedd i gyd sy'n angen arnoch chi mewn gyda chi. Ni'n mynd i edrych ar hwn gyda Geogebra nawr. Felly ni wedi gosod y roden yma, hyd y wialen neu hyd y roden yw 4 metr, a ni wedi gosod 3 grym yn dod lawr. Dyn nhw ddim fel y cwestiwn eto, byddai'n newid nhw i fod fel y cwestiwn, a mae'r colyn yma 2.2 metr o p. Felly, a chi'n gallu gweld wedyn, momentau clocwedd o gwmpas p yw, felly mae 13, lluosi 0.6 o gwmpas p nawr, a wedyn mae 14, lluosi 2.9, a mae 13 yma yn 1.2 i ffwrdd, a mae'r 40 yn mynd gwrth glocwedd, felly mi minus 40, a mae fe 2.2 i ffwrdd. A mae hwnna'n hafel so mae'r moments yma, y grymoedd yma i gyd, yn hafel i minus 24. As dwi'n gwasgu chwarae yma, gewch chi weld bod hwnna yn minus 24, felly mae'n mynd yn gwrth glocwedd, felly dyna effaith yr grymoedd yna ar roden. Felly symudau i p nawr i ddiwedd y roden,
Felly ni'n dal yn 4 metr i ffwrdd. Ddodau y pwynt y colyn 2 fel bod yn y canol, 2 metr i ffwrdd. Mae y pwynt yma yn 3.3, dodau fe'n 2.8 fel oedd ni gynnau. A y pellter yma yn 0.6 fel oedd ni gynnau. A oedd hwn wedi dod yn 1.6 os dwi'n cofio, felly 1.6. Ond dwi ddal ddim yn stopo, dwi dal ddim mewn cydbwysedd. Felly mae eisiau ni i symud rhai o'r grymoedd yma. Nawr, os ydych chi'n gyfarwydd y grymoedd yn ffiseg, mae'r hyd y grym mewn cymhareb gyda maint yr grym. Felly mae hyd saith mewn cymhareb gyda maint y grym. Felly oedd hwn yn 15, os dwi'n cofio, a kilograms yw'r ein i gyd, gan bod taw a Geogebra. Felly bydde angen bod gyda ni fyna. Oedd 13 fyna, oedd 13 fan hyn. A 15 fyna. Felly 1.6 yma, 2.8 i hwn, 15 bant, 13 bant, ac yn y blaen. Oedd hwn yn 5. Oedd hwnna yn chi'n gallu... Fi bron yn 0. Fi'n hibo fyna. Minus rhwng... Wel, chi'n gallu gweld o symud rhain o gwmpas, i ni'n gallu cael yr ateb ni angen. Felly, symudau hwn. Hwn. Nawr symudau nhw i beth o'n nhw gyda ni yn y cwestiwn. Felly oedd hwn yn 8. Oedd hwnna'n 15. A oedd hwn yn 2. A chi'n gweld, mae'r roden wedi stopo, ni mewn cydbwysedd, felly ni'n gallu gweld bod yn grymoedd ni yn gweithio. Hwnna'n 8, 0.6 i ffwrdd, oedd hwnna'n 2, 1.6 i ffwrdd, oedd hwn yn 15, 2.8 i ffwrdd. A chi'n gallu gweld os byddai'r cwestiwn di gofyn bod yn adwaith ni gwerth 25. Jyst chwarae gwmpas, mae fel, ys ni'n gallu cael gwared un o'r ein. Yn fel lan i 0. Mae fe fel y plentyn ac oedolyn ar siso. Felly os a fi ar oedolyn, fi'n gwybod ni gen nhw bydde fe fwy na 15 kilogram. A da fe'r 0.6 mewn. Yna, 0.6. Yr 2 kilogram, da fi hwn bach yn fwy o seis. Ochr na, a hwn yn dod mewn tam bach. Achos beth sy'n eisiau gweld yw bod pellter, os ydym ond 2 sydd chi, mae'r pellter rhwng un i'r colyn a'r llall i'r colyn, mewn cymharedd gwrthdro gyda'i i pwysau nhw. A chi'n gallu gweld mae fe yn dod rhwng y ddau yna. Fi'n cael minus 0.6 neu fi'n cael 0.2 ac yn y blaen. Felly rhywbeth i chi gael chwarae gwmpas gyda yn eich amser hamdden.